no Kokborok IQ education nai tongnai rokno Bisi Kwtal 2020 ni khani hamjangma tei khakaham yafaro salthangai horphaio abo haikeno 2019 BC lai 2020 BC phai sokpaikya kwbang Kokborok no Bisi yaphango wansuk laio o Bisio le ang omo hai khlainai ani lifestyle no change khlainai akorok khnai ya sung osini a imang no mukthang tubui mairok angma nukjago pia mungsa khathaitai krei tamni hingke 2020 BCO bomo haike nini imang no mukthang snapnai abrong no tei kisa tips eba resolution saiman layana so o video no soyawoi paitak jora nai tongjadi first resolution put God first जों साइमानो ओ संसार यूनिवर्स ताई बरकनो स्नामनाय काइटर एबा गड हनै ताई ओ यूनिवर्स नो सिनि लांमनो खोथांके तोनाय गड चिमिसे आबुनि बागै पुलेनो जोंनो स्नामनाय हामारि रनायसा काइटुनि थानि सिनि लांमनो गोल एबा प्लान रकनो काइटुनि थानि याफारै सामुं जेंना नांगौ just pick one thing Tomung no nang slaijangna muchungkhe tei nini lifestyle no change khlaina muchungkhe waisabai no change eba slaina ta thangdi tamni hingke waisabai eba phachake nini bad habit dongno slai mangla nini life ni kaisa thing eba punya change khlaina bagai saitukdi tirik abuni yagulo tirik kaisa habit eba thing no change khlai baimani yagulo te kaisa no romdi take care of your health sung saimano health is well saka ham tokese je muchungma khlaimano sak hameke jese samung khaina muchungbo khlaimanya hake 2020 BC nini imarokno mukthango tubuna khe sagrok kaham tongna nangnai Bahai ke sini sakno kaham toninai Sini thuma chama samungni bisingtei podri pod bemar wngmano aboni bagai tathani oili manai chama kisa mak khlainai nokni eba sar jagya mukhutung vegetable no kubangko matanai phatani chamurokno bo chama ma muthagnai alcoholic eba phekjangnai manunyo ma karnai tei kubangkhe ma nungnai chini thuma bo kaisa timetable nango thuna sakang mobile thungma TV naimani loirokno ma sarinai horsao at least 5 to 6 hour thuke belai chao pia belai dowoi obarkhe thukebo chini sakni bagai belai hamya wngmano anticipate problem jepro nang actiono thangano nini imangno mukthango charna bagai abo jungjal eba problem phainai hake thangnai bisio tangini ni goal tongmaro fail wngkha aboni reason rokno note khlaidi tai tamo bomo hai problem phaiman jahate a jungjalokni yakni kati manatei read the bible every single day bible porima bisingtei nang kaiturbai krungei tongmanai tai bad habit dongno slai thani belai kheno helpful start saving money especially chung tiprasaro rangno khatina loi kroi chung siwo o molo rang blaino nango mungsa samung khlaina thangke tomungno nini rang kisasa phano kharijak tongke emergency jorao a rang chuguyana tei buinobo subai mannai write a business plan nogo haino asugoi ta tongdi nung tini ungraduate eba graduate phano ngi mano pia sakni kolomti bai samung khlaya ke nono kebo magna rang te samung rnaya te kaisa ko nung kaisa suk business degree jeba samung phano khlaina hnai wansuke abono chengino paidi khlainai khlainai hnai tongke a khlaina hnai tongmani samurok
khlaijageno wngwi thango so start che khlaisidi nini imangno success khlaina muchungkhe learn to be happier with your life sini langmao potre po jungjal wanama kirima khakhama jora phainai no pia aborokno khaksake ma toninai aborokno overcome khlaiei life no sendrerena muchungkhe khaloknani eba patient ongnani ma srwngnai jate problem no tolao khiklai maiyak